Tuaj rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam sawv daws na. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los qhia ib tug tshuaj rau peb sawv daws tau kawm coj mus siv dua thiab na. Tus tshuaj ntawm no ib txhia tsis paub ces kuj tias yog nroj xwb na. Ib co paub ces kuj coj mus siv yog tshuaj na tus no na. Tus no yog ib tug tshuaj zoo hawb pob uas hnoos hnoos hawb pob ntawd na. Tus no zoo tiag tiag lawm, tus tshuaj no mas yeej tsis yog tias yuav lam dag li na. Muab nws khawb na, khawb lub hauv paus ces muab coj los txiav txij no rau hauv lub hauv paus hauv, ces muab coj mus rhaub haus ces zoo tshaj plaws li lawm, yeej tsis tau hais tias lam dag li na. Tus tshuaj no mas yeej zoo tiag tiag li na. Zoo li no, txiav kiag cov saum no tawm ces coj cov cag no mus rhaub nrog lub hauv paus ces zoo hawb pob na, yus hawb pob ces coj mus rhaub haus ces zoo na. Kuv los yeej siv siv tus tshuaj no los ntev lawm, hnub no thiaj tuaj txog no thiaj pom ces yuav muab los qhia peb sawv daws. Nyob qee suam qee suam ces thiaj muaj thiab xwb tus tshuaj no na. Yog nroj xwb na, yus tsis paub ces yus yeej hais tias yog nroj ua nraug dig tej xwb. Tab sis mas cov paub tshuaj ces kuj yog tshuaj thiab. Cov no ces peb nyob toj siab ces peb yeej siv cov tshuaj no nkaus nkaus xwb. Nws tag lub paj zoo li no xwb, nws tsob kiag ces zoo li no xwb na. No nws kuj yog ib tsob tshuaj ntsuab kho qa hawb pob ntawd na. Zoo tiag tiag na, sim coj mus siv seb zoo cas na cov phooj cov ywg sawv daws na.